Into esizawufunda ngayo ke ngoku kukuba sizifaka njani na izinto ezidibeneyo endaweni enye. Mhlawumbi into oyaziyo ke nento okanye efundileyo kuba ungacinga ngoba sithetha ngeento ezimbini ngolu hlobo. Kodwa ke ndiyathemba uba noko uzoyithanda le nto endiza kufundisa yona. Uzoyazi ukuba kutheni ke le nto sisithi u-N choose K, kutheni nale nto eyi-binomial coefficient, kuba ndizawunichazela uba kwenzeka ntoni na kwii-binomials. So phambi koba ndenzenzele ii-binomials, maske siqonde kuqala uba kutheni le nto fanele sizenzile ii-binomials. Uma ndiqale ndisuse lena ke, so ithetha ukuthi sawufumana omnye umbala. So masithi ikho into ebefanele siyayidibanisa, okanye masithi sizama ukuyiphindaphinda. Masithi kaloku i-binomial yinto apho kukho amanani amabini, kanjengo-A umdibanise no-B uze ubonyuse ngo-0. Loo nto isinika bani? Isinika u-1. Ndithemba uyakhumbula ke. Kodwa u-A umdibanise no-B to the power 1, lena isinika u-A umdibanise no-B, ize u-A umdibanise no-B to the power 2 isinika bani le? Lena uzokhumbula kaloku uba ithetha ukuthini. Mhlawumbi ungathi ngu-A squared umdibanise ngu-A squared umdibanise no-B squared, kodwa uzukhumbula uba ayenziwa ngolo hlobo, kuba ithetha ukuthi le bracket iyaziphindaphinda ngokwayo, kanje ngu-A plus B aphindaphindane nomnye u-A plus B. Ithetha ukuthi lena ke ngoku uzoyibhala ngokwe-distributive property, okanye ungaqala ngokuthi izawuba ngu-A umphindaphindo A plus B umdibanise no-B umdibanise no-A umdibanise no-B. So izawuba ngu-A squared umdibanise no-AB umdibanise no-BA umdibanise no-B squared. Loo nto ithetha ukuthi izawuba no-A squared umdibanise no-2AB uze umdibanise no-B squared. Masithembe ke uba le nto ke mhlawumbi yinto ecacisele into obehlele uyazi kakade. Makhe sibone ukuba singenza njani. So ithetha ukuthi lona ngu-A plus B squared. Ngubani A plus B to the power 3? So iyavakala ke ngokuba noko iba nzima. Lena into isinika u-A plus B aphindaphindane no-A plus B phindaphinda nomnye A plus B ekugqibeleni. Okanye indlela ke onibona ibhala ngayo, kuba kaloku somazi uba ngubani u-A plus B squared ophindaphinda nomnye u-A plus B. So siyayazi ke ngokuba ngulo ngu-A plus B squared, ithetha ukuthi ngoku saba nento elolu hlobo, saba nento siphindaphinde ngo-A plus B. Loo nto ithetha ukuthi sinika u-A plus B. So uzokhumbula ke uba zonke izinto xa siziphindaphinde ngo-B, so izawuba ngu-A squared B xa uziphindaphinda ngo-B, kuba A squared umphindaphinda ngo-B, ze u-2AB umphindaphinda ngo-B ibe ngu-2AB squared, ibe ngu-2AB squared, ze apha sibe no-B to the power 3. U-A times A squared uzawufumana u-A to the power 3. U-A umphindaphinde no-2AB, okanye u-2AB umphindaphinde no-A, ndithi kusafumana u-2A squared B, ze u-A simphindaphinde B squared, sofumana u-AB squared. So xa uzidibanisa zonke ezi zinto uzotsho ufumane le nto ubuyikhangela. Uzukhumbula kaloku uba lena yintoni? Yi-distributive property. So ithetha ukuthi masaziphindaphinda ngolu hlobo. So apha sizoba nobani? Sizoba no-A to the power 3, size ngo, uzukhumbula uba lena u-2A squared B ukhona naphaa. So singambhala phaa u-2A squared B, u-2A squared B phantsi kwalowa. Sisishiyeke no-A cubed. Ngubani u-2A squared B udibanise no-A squared B? Izoba ngu-3A squared B. Uze u-2ab squared no-ab squared zakuba 3ab squared, uze uyidibanise no-b to the power 3. So uzoqaphela ke ngokuba le nto isidibanisa iinto ezinintsi. Ngokonyusa into ke uyisa kwiphawa yesithathu, ithetha ukuthi ubunochaza uba ngubani u-a dibanise no-b to the power 4 okanye a plus b to the power 10. Kodwa uzoqaphela uba u-a plus b to the power 10 ithetha ukuthi iyawuthatha ixesha lonke. Ngoko ke ifuna sikhangele indlela elula esizokwazi ukuyiphindaphinda ngayo. Yiyo loo nto ke sinale nto kuthiwa yintoni, sine-binomial theorem, kwenzela uba ukwazi uphendula imibuzo ngolu hlobo. Ndiza kubonisa ke zonke izinto ozozenza nge-binomial theorem onothi wenze ngazo. Ukanti nakwividiyo elandelayo ndizawuphinda ndiqhubekeke ke ekukuchazeleni uba kutheni le nto i-binomial theorem isebenza ngokudityaniswa izinto mhlawumbi ezingaphezu kwenye. Yintoni ke i-binomial theorem? I-binomial theorem iphi? Uzukhumbule ke uba ungayijonga uba i-binomial theorem iyasebenza na ngokuthi uziphenduphendule ngokokwazi ngokuzibhala phantsi, uzenze zonke wena mntakatata zehle nencwadi yakho. Masiphinde i-binomial theorem isichaza ntoni? Ichazela uba u-a umdibanise no-b umonyuse ngepower n uzolingana nqwa, uzolingana. Uzayibona ke uba ingathi inzima kodwa ayinzimanga tu. Ifana no-sum ka-k equals to 0 ka-n ukhethe u-k uze ube no-x to the power n minus k, uphindaphinde u-y to the power k. Sikhumbule ke uba le nto ke ibuke ingathi inzima kodwa ke noko iyavakala. So ndibhale into erongo kuba kaloku uzoqaphela uba sinobani, sino-a no-b, so ithetha ukuthi lapha saba no-b, izawuba ngu-a no-b. Ibingaba luhlobo uba bendibhale u-x umdibanise no-y. So le nto isichazela ntoni? Isichazela ukuthi ngoku singakwazi usebenza ngo-a wethu no-b wethu. Sikhe sijonge ukuba singayenza njani. Singayenza ukuba siyenze ngolu hlobo, sithi so ngubani kaloku u-a umdibanise no-b? Masike sizame ebehleli siyenzile a umdibanise no-b to the power 4. Ithetha ukuthi i-binomial theorem izasichazela ntoni? Izasichazela ukuba ngubani u-n? Ngu-4 okay, ngu-0, u-n ngu-4, ube ngu-4 ongaphezu ko-k ozamkhetha wena ngokwakho, aphindaphindane no-a to the power 4 minus k ozawube umkhethe ngokwakho, ibe ngu-b to the power k. So uzaqaphela ukuba ndifake u-n wethu wangu-4. So ithetha ukuthini ke le nto? Ithetha ukuthi u-k uzawuba ngu-0, loo nto ingathi ngu-4 no-0, 4 no-0 wethu phana. Sibe no-a 4, a minus 4 0 ibe ngu-b to the power 0. Sifumana u-4 choose 1. So k xa ingu-1 ukuthi ngoku saba nobani? Saba no-a to the power 3, k to the power 3, ize u-b abe 3 to the power 1. Thile kusambhala ke ngoku u-b wethu ngolaa hlobo. Uze uyidibanise loo nto, uyidibanise loo nto nelo nani olulenze. So ithetha ukuthi eyona nto esiyikhethayo ngu-n uba abe ngubani, umane ufaka ke ngoku u-k wakho. Uyabona uba u-n wakho oko engu-4, kodwa into etshintshayo ngu-k wakho. Yiyo loo nto ke ungayiboni u-b wakho, kuba kaloku besimonyuse ngo-0. So ndiyathemba ukuba uyayiqaphela le nto esiyilandelayo. So izoba ngu-4 no-2, ibe ngu-a to the power 2, ibe ngu-b to the power 2, udibanise no-4 no-3, ibe ngu-a b to the power 3, sibe no-4 no-4, ze ube no-a okanye ube no-b to the power 4, kuba kaloku a wakho ngubani? Ngu-0. So siyibonile ngokuba yenzeka njani i-binomial coefficients yethu okanye amanani ama phambi kwe-binomial yethu. So singakwazi ke ngoku ukuthini? Singakwazi uthetha sithi u-n ube ukhethe u-k ulingana no-n factorial ongaphezu ko-k factorial. Ize loo nto uyithi n minus k factorial. Sikhona ke u-factorial phaa kwikhaltyuletha yakho. Uzoqaphela xa usebenzisa ikhaltyuletha yakho bakhona u-factorial, ubukeka ingathi yi-exclamation mark. Ndiza kubonisa ukuba yenza njani ke le nto. So uzawuba no-4 factorial ibe ngu-0 factorial phindaphindwe ngo-4 factorial ize ibe ngu-8 to the power 4. Umdibanise no-4 factorial ongaphezu ko-1 factorial aphindaphindwe ngo-3 factorial. Uzoshiyeke nabani phaa? Ushiyeke no-8 to the power 3 kwakunye no-b wakho. Idibanise yonke ke loo nto ngokuya kwakho, usebenzise ngo-4 factorial no-2 ohlulwe ngo-2 factorial phindaphindwe ngo-2 factorial. So ithi kuzoba no-a squared b to the power 2. Uze udibanise nobani? No-4 factorial ongaphezu ko-3 factorial, uze ke ususe u-3 wakho ibe ngu-1 factorial. So ithi kuzoba no-a b to the power 3. So ithetha ukuthi ngoku uzoba nabani? Uzoba no-4 factorial kokunye phantsi ube no-4 factorial no-0 factorial. So uzoqaphela ntoni apha? Uzoqaphela uba ezi coefficients zethu iyafana neziya kwaye nezi ziyafana neziya. Kumele uqaphele ke ukufana kwezinto zakho. Sizawusebenzisa imibala ke ehlukeneyo kwenzela uba uzayibona uba kwenzeka ntoni. So uzokhumbula ke uba u-0 minus 4 ayilona nelinye, ithetha ukuthi izawuba ngu-4 factorial umohlule ngo-0 factorial, okanye uthi 4 factorial minus 4 to the power. So ithetha ukuthi yokuqala izawuba ngu-a to the power 4, lena yona izawuba ngu-4, ngu-4a to the power 3, umdibanise 4a to the power 3 b, umdibanise no-4 umphindaphinde ngo-3 uphindaphinde ngo-2, izawuba ngu-24. Ngubani u-2 factorial? So ithi ngu-2 uphindaphinde ngo-2 ibe ngu-4. So ungakwazi uhlula ezi zimbini uthi ngu-6a squared b to the power 2. Utsho ke ngoku ube no-4 ohlula le. Uzoqaphela uba ezi zinto ziyafana, nto nje enye siyibhale phambili enye siyibhale emva. Loo nto ke izasinika u-4ab cubed. Iyavakala ke le nto endizama uyichaza apha. Oh, mandithi mhlawumbi iyavakala ngokokubona kwam, kuba kaloku kufanele kubekho amanani afanayo ukuze sizokwazi ukudibanisa ii-polynomial zethu kunye nee-binomials. Maske siphinde siye ke kwelokugqibela, ngu-4 factorial, 4 factor ifana leya nqwa isekuqaleni. Ndithi kusawuba no-a okanye b to the 4 kuba kaloku ngoku zitshintshiselene. Ndithi ukuthi ngoku sino-a to the power 4, 4 odibanisa no-4ab udibanisa no-6a squared b squared udibanise no-4ab to the power 3 uze udibanise no-b4. Thetha ukuthi ke lena indlela apho ofaka ngayo i-binomial, kodwa ndiyathemba ke uba andikuchananga le 12 minutes endicacisele ngayo, kodwa sakwenza eminye imizekelo kwiividiyo zethu ezidlulileyo. Ndithemba uzalonwabela.